Pini Langfair MEC Football Club 2020-2021 Angdung Kiti Pathu Ponlo Labangso ke Pathu ke Damtang Arani Pen Pathu Bomwang Bompen Pini An Angdung Kiti Pathu Ponlo ke Pathu Pon Rajput Club Lapen Clear Dap Club Atumsi Pathu Ponlo Labangso ke Pathu Along Rajput Club Atum ke Texar Ajok Clear Dap FC Atumaphan Ball Isipen Parem Ponlo Lapen Labangso Amai Along Aluhi Aman Pen Bokolia OC PWD Board Chairman Longki Bay Lapen Aluhi Sarpo Aman Pen Langfair MEC Ramsing Timungatum Chetong Dun Lapen MEC Kaning J Pon ke Non ke Bangji Arani Pen Langfair Women Football Tournament Sita Chengda Popusi Ning J Pon Lam Theke Lailo Langfair MEC Football Club Championship Angdung Kiti lo laso Angdung Kiti bang ke ajuding kluya prangsi chok nangia polo sita mela corona akiso joine pen sila so Angdung Kiti football bang patilong le dalam final bang lasinon pinia si claim long pin lo Angdung Kiti hepathu bang pacete pinia si padolong pin lo lasi mesen pen chun lo chang thang ka che bhong ka ching che ka pin pen si chun pamelo lasi putot nilitum laso cek luang mong kijut kalite ningkan kimi ke ceng penilitum putot laso lason thot MEC Cup 2022 aku ceng thupidi lapen pining mangke women da padoji soarlo tu manda padoji football laso championship hai Langfair MEC Cup football championship women da doji men da doji pen volleyball doji lapen badminton da suli bomlo cricket ke non am tanget lo Langfair MEC cricket hai laso ka bang tanget lo non football da tanget lo non women dopo badminton dopo lapen aku akimi dopo MEC Cup men pa lapen pining ke damtang ke hayati matumhan phoke podim ke elak silo lapen ke rematumaphan bang ke koirapo podim ke phoke lo lason si third place bang ta krep holongpo lapen fourth place bang ta cap longpo lalo pining akimi ke pangdak panthua alam bang ke Nilip MEC Constituency ke Parlo Tarapung Taro Arong Amekar Probhas Ronghang Achor Sila BP Alangli Kesuki Meji Aphan Alangli Chor Probhas Ronghang Pen Amekli Krop Pen Karbiang Thomas Council Asongjapu Dr. Tuliram Ronghang Aphan Kachuningri Lapen Anparta Nilip MEC Pobitro Rongpia Phanang Rabdun Vek Thaputa Chuningri Pon Jongpon me Pirthia Thaki Dodun ke Eokepran Medun Phun Pen Anpar Akimi Ave Oke pranjong si akareng no akedo dun polo tangte ki klemji ke damji aling sita aketikuk akamangdo lapuson si Karbi Anglong Tarapung Borpung ta isi nongnam ka chethangklong apir thelo sita hadak arong gari motor arki ase arju movepin adimlo halada ki kaike amata ingnam api aso votek vosu saru mainu ase pen anpar ke arju athai avelo Lapuson isi ningduk meme alam apar Tarapung Taro Arong Probhas Ronghang Achor Sila BP Keso Penang An Ajer Dinglo Ingthumpen Amat Karpong Mandetlo Holadak Tarapung Apirthe Hospital Kawe Ajoyne Achor Probhas Ronghang Abang Keso Menangji Pupen Rong Supimate Koilamati An Chivandetlo Sita Keso Abang Kemeji Kalisi Keso Abang Aphiong Abitan Ong Loputa Chethanpon Lapu alang litum asupi ingnuddo asupi sita bi heklang cheklo joni kepleng anwedlang Lapu asar pia bangke keso abikitan ong ajoyne methang pen kichokijun ahok kawe pen methang ajok methang achulang sita oso aphan pi mowedetlo haladak tarapung pen keso abang sila bepia phan ke Peja A pensi wan loputa than lasi lapu ke so det sila bepi achor pen kachening ripon ke methang Karbi Anglong along ke Japon kai ke amat karjudulong warning ke menai abang phu Dr. Tuliram Ronghang Aphan nangrap dun vek thapusi chuning ripon lapen methang Nilip MEC aphan sitame nangrap vek thapusi kerap ka chohang lapen anparta kumatni ningkeme abang phu atumaphan kerap ka chohang Iko number 3811550891 IFC code number 902236161142
labangso along humri ignon puta than pachini pon. Philip Zitso report TK News Karbi Anglong. Kici bangke tinan hokta dulu. Da nitum da kici langi pan thang narabar saitan nili. Tidak dah. Nasina dulu. Kerap na cuhang tapi hela. Kongger ke ne nengkan an nanti atak an si dulu nela. Kongger. Ciklu joni. Ini dalam ni. Tarapung bena tum dak kalau mati nang apa le hala ke so fan ke pusi ke van nanda. Oh tarapung bena ke ni tum ke jaya pipen si van na chap chong ya le. Nanti dah gari long an si na utul. Tala ke so vek bang ko son a ke so la bang so lam ta tham ngi ma. Kisu abang ke aniong ke intum ciri so ja. Angkeng thar rik lo. Cipu lo. La so cipu ak lo la so ang hai bang ju. Lo ma la ari beten ta bang. Angke no bang karpong mandat ya le. Karpong mandat le. Te la so ke so puthak ne tum ke chipi meji phan ke chuni ri dunji la so puthak ne tum la bang so puthak klada kalang tham ba jima. Non bang ke ni tum bang la ke so chipa meji phan si ni tum chi ban lo ke ni le bang ke akorot tulong tek the ajo ni lo nasi la sa tumpen kerap juhang ni pu Ano man diga cholo gede ya cholo ante le pulang ni rai ka bang ke na tomaro la ke ni terong gambrale nang barale bi Karbi Anglong Autonomous Council Medical EM Khonsing Ropi Jaipong ahawar ka humri dam COVID-19 ang prim ke en labja phanpura Jaipong ahithia long chirok tok amai ke padodam Nanapor ka phere memia kiso COVID-19 pen kaching raipon akinang sot anparta labangso akiso pen kachipa jogji aphan ki ongdung amuluk mate arat sarpisar phupen danglok ingprim ki NC ki onglo labangso ang bongpen kipa phidun hup laki Karbi Anglong ta isilo lasipini Jaipong ahawara long ko ansi ingprim ki en mapu kilakha mate klarsa pen kachiniji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing rongpi amethang amat sichithoi plot pen Sarthiteron arong along an vaccination center along an peledam lapen labangso amai along KEACEM Khonsing Rongpi EM Tharendra Brahma Langhin VDC Chairman Uttam Brahma Langhin BJP Kisan Morcha Maipu Samsing Rongpi Langhin SGP Roman Rongpi Langhin Mohila Morcha Dun Maipi Rojoni BP Atum Kahumri Dam Fuluni pen Probin Taro report ke News Karbi Anglong. Kalila. Non vaksin ki japi serak rak ya phan sarkari sarkaman atuma phan hala rong sora phan kipak kroy kri dam kipak kroy ji pulu tangte alang le tum han ni thoksia farman le tum hala dia sabsu ada kidam ke bang akhoros ta meni le tum sarkar per mane abang ta sikdang pon asini le jasmet Arlengarar phanchuni ritu ilitum Karbi khaisi mane atokano ke dok potema se vaccine ki chipia phaibange aphai tum siki ongla a theke halahai along lame chu barekha ahut bange gari motor damoni ajoklo he apen ke team da ke koma joklo sinona bange team bange available lo lasi atok anu anta medical team da momlo non dak na kateno rong da apipik apiul da kadi Stame dakta nili banglo Care India tim tu langsung vaksin mang pemomdu dan isi birda ke bangke dagla adung ngarai tu anda cipi po posi lang itu lamcak nak pi sir la pende pamonang li ha dak nili langdam lo aphang da banglo nili an council pen medical arpuna pidat tan nili na mumri lo ala suhut stame Jaipong ara so towar pen ajok mane kisung penang ando la so ajok si lindun la local MSC lo Karbi Anglong Autonomous Concilium lo Brahma ke hai ke tuleram sarfanili udamsi alang litum Jaipong arar phan kaching hon ki do joini towar bang anam bang kami ulu di ilitum kado ke bala tekong lo asinili tame medical man doctor pe neta nili na pilong lo wa fis tame ahem la pen ki quarter mage kikim nai dola abang ni tekang lo asinili jasmet pet laso hospital ala atumi montri bang tema ilitum Karbi Anglong alang lipani lila salam pinpur dun lo ala so pinpur alam ben nang ki humri pen sini li dakli bang pini
si thekang lo si jai pongarar phan nali tum sabso anarni ke nangko peridun lo para sabso nangko peridun likha ini hospital bang nak samarti Kajiranga kajirong hangpi aing nampi marat mareng aphan kirai kom ase karkli matijong ni phai kre pho arni kahora kendu langso alangroi arai kajirong hangpi akumlin along pini ada porphai troksira chitim aporpen kajirong hangpi alongri paklarja phanpura longri ase lapen hodaki ase karkli padupon bangso ase karkli chepahem phupon lake songjapo Akehai Ajetimong Kansas Dikom and Kans Dikom President Akehai Chatro Singh Be Kahora Branch Karbi Adorbar President Akehai Mondol Singh Be Karbi Adorbar President Kansas Dikom Kans Dikom Karbi Adorbar Lapen Kes E La Songpli Atumsi Labangso Asai Pachun Ponlo Lapen Bangso Asai Along Rong Araratumta Ong Dungpen Chirap Chetodun Sonsi Pini Kepachun Asai Ateng Aseng kanwang matijong achiklo tarik krep ho arni kajarong hangpi alongri pekar japhan longri ase lapen hodaki ase tokjir popusi akehai timung asang hopen songpli asong atum rat angno lamthe jaitekang kahora pen recent inti report tike news karbianglong an ke mentor ji phan kali lil tum ke mang abang ke marat mareng karai just to protect wildlife flora and fauna pen ke us mene ye insect e chiti ming phat ka do la pir ing namolong ke do api an nei pen ko marat mareng pen seta ne kerai du nei e me thang pan ta chipajok nei la sola ma thasi ne tu arju hol lo dak na tum la so ho daki abang ke akhli verjo injira tuman soalo tuman la pen korti injira tum apen rong sara kete geding sorkari sorkamana ke hai tuman apen dak media ke hai tuman nale tum kaddo ka ve pandan ningkang sama kardong na tuman paru kilo apen churola la senang le tum kaddo ve dak kardong pa jolo kardong de bransa secretary apisen mute wang ne dalo la pen dak kohora ke se brans la pen kete geding tuman la sipini la sokam ke pachunun ke dak kajero hang pi konsensia Apisan ake hai ronjit terang alang li cipatuk piglo lape alang li long atudun inti fao secretary ake happy me tinang lagi o kensing ti alang li tumi cipatuk pen sipini lan uno la pen dak nang li tum kohora khawar long kido nang li tum kite kiding korting jin sor lo tuman ni marlia tuman pen rat kaddo kawe citu sipini la surut unlo la pen ladak lahaya kami